Daytoy ti Pintig Stories. Every heartbeat tells a story. Ditoy nga podcast, dumgeg tayo kadagiti istorya ti biag, ayat, panakikadua, ken kultura tayo. Kada kayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas na pauluan. Irresponsable nga asawa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itod ko kin katisweldok, bakit? Makaammo ka namang i-budget. Ay na, inak nga rod makitsenda inton bigat. Awan nga minat ti iso amin ijay kusina. Adakan ka rita. Gumatang kamutan iti parabalon ka. Nangingina nga min iti restaurant ti panganak. Sige, taigatangan ka iti balunam. Saan mo aliplipatan ti gumatang iti bagas? Amang ano masidala ang tigatangam. Ay, awan ka din ti bagas. Nimot nga min na nang tiaglutluto no adar aramidag. Anya? Ninanang tiaglutluto na awanak? Ikwa, no adar aramidag kunak kuma. Madlaw kaw, kat nasingpat ni Bantor amanugang ta. Ngam saan samat anasaya at naid ng anak takan kwa na. Pag ko na amaw, asan anasaya at di anak ta ni Bantor nga asawa na. Diyay laang pan nakakita kan kwa na ijay sugalan. Kat mangipasimudaag, asaan anasayaat. Apay, ribo ayat ipapaabak na. Basit na siguro mo't Kasano adi mapanoy no yan di anak mo. Kat ayaw na mati mading aramid na. Awan meten ti balonam anak ko. Nabiit pa yung intod ko ti sweldok kanid na. Apay saan ka di agim matang, nanang? Ay ka naibusan na dya ginatang na. Anya nga rudan nga iti balunag. Bingkaringan, tamapan gumatang iti dilata balonam. Una nang. Inak man nga rodringan, total kat aldawan. Ay uwan anak ko, nakaluto ak meten iti inapoy. Ikargak langan iti pagbalonam. Bakit? Agring ka man, tay kan nakiti igatang ko iti balunag. Ay, agsusuweldo ak. Ay, tadumawat ka kanyak iti kwarta. Kat nuintad ko amin kan kaasweldok. Basit mo ti ginatang maparabalon. Naibusan aya. Awan mo't kwarta nga igam ko. Nang ipanam nga rudan iti kwarta no awanan ako nam. Apay sa pulam. No nalpas mo nga inted kanyak. Nagastos ko na. Anya? Nagastom na awan mo't makita aginatang mo para dito balay. Masapul ka di pa'y nga ilistak dagiti ginatgatang ko. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, abalayan. Nay, adan sakat na patag nga ibagam, abalayan. Kidawag ko maabagbagaam ni Edna. Isugal na meten ti kwartada. Uray ko no igatangan na iti balunan ti asawa na. Nay, saan mat nga ubing ti anak ko tapno basapul pa'y abagbagaan, abalayan? Kunak no matulungan nak iti parikot dagiti agasawa. Nataengandan nga agasawa. Basapul ka di pa'y amakibiyang da tao. Uray nataengan ti tao no nakulaapan ti panunot na. Kasapulan na ti pamagbaga ti naganak na. Apay akas lanak unas apapel ti ropa masimmang pad. Adda ka di manan kinaapam. Anya kaslan ako sa papel mo't ngay bagbagam. Kasuron ko man day nga abalayan, Petra. Apay kumakasuron mau. Kat nasaya at mati kababalin jay taaw. Awan ti makunakken kwa na. Anya nasaya at ti kababalin na. Imparo pa nagtupay kanyak, abagbaga ka nun ni Edna. Anyaman nga tanti inaramid na Edna ng anak mo. Di na kano igat-gatangan ni Kulas iti balunon na. Kan isugsugal na kanupay, di kwartada. Kunakun kahit. Imbagam kuma abagbagam na Edna ng anak ta. Kababain day tang aramid na. Imbagak anataengan dan amudan tinasaya at kensaan.
Lakwan nakman iti basit a sardinas, tabalunan ni Bantor ama panidya trabaho na. Sardinas ti pabalon nyo kani Manong Bantor ama paniti trabaho na? Naibus nga minan ti basit ag hinaatang ni Edna. Nakitak mo nga na makisugsugal ni Edna, nana. Ay, kaasimat ti anak ko. Agtrab-trabaho iti husto, gamsaan nga si kaswan ti asawa na. Ay, una yan. Kaasimat nga ron ni Manong Bantor no kasta. Ado ti magibaga anagasat ni Bantor. Taubing kanaw ti naasawa na. Agam kasjay matpimaan ti kababalain ti asawa na. Pagmadyan ti nasingpet launay. Under di saya ako nada. Imbaga, tasaan nga Andres tinagan ni Manong Bantor. Agbain ka man maltsika, Edna. Anya ko matipagbainak, tatang. As ikaswamat ati asawam. Kan saan mo nga isugsugal ti kwartayaw. Ay, agyaman kit di aday jay abantor. Tauray laklakayan kat kinayat ko. Ay, madiday tangay bagbagam anak ko. Uray inaunangam sika tanasing patmalt. Nungay nakiasawa ka iti ubeng, ngamsadot kan irresponsablay. Basta, nagasat ni Bantor, takinayat ko. Uray adayo nga inauna, gamsyak. Hey, nagalasan day tangayin kay bagbaga. Kaslasaan mo nga asawa jay tao. Katapusan ita, ammo ka nagsweldo ka. Apay adi mo itad kanyak ti sweldom? Nakitsinda ako. Nag-grocery ak pa yun. Alda na ba ti kanyak ng pangkaan ko. Dinakmat ilutwan iti balon ko. Nimot nanang ti paralutaw. Anya? Kayat mo asawan? Dinak ikan iti kwarta? Ikan ka ti basit, tapno di mumot ko na. Imbag lang igatang mumot iti kayat mo agatangan. Iyag mo nga rudan ta itad mo. At na pangaramata. Ato iti sangaribo. Sangaribo laeng ti itad mo kanyak? Ginatang ko mat amin na nakasapulan diti balay. Sayang ano'y sugal mo manan. Addan tulak kwartak Makitam! Ay, imbag man ta nasabat ka dito'y dalan. Kasangsangpot mo samat. At dapay bag nga imot mo. Wan, itakla ang anak kaawid. Awan nga min mapanawak iti trabaho. Ay, imbag paikan ka, tagtrab-trabaho ka. Angam siya. Agigyanak lang, ijabalay. Awan pa'y kwartak. Apay ko mga awan kwartam. Empleyado mo ti asawam iti munisipyo. Ay na, manipod na doktalan na nga agsugsugalak. Di na matitad amin na nasweldo na. Isupa yung ti makitsenda kan ag-grocery. Ay, makapaasar. Isumat lagayam adi na itadkan ka ta isugsugal mo matgayam. Di mo matinlaba ti uniformek. Anya nga ti pagbadok ita. Makalablaba. Di nakmatlaikan iti sweldo. Anya? Apay adi mo linaban ti badok. Mangtangdan ka iti manglaba iti badom. Adda ka nga asawak? Ngam agpalabaak iti sa balay. Awan mo't sa balay at trabahom. Agtagibalay ka lang mo't. Inasawa na ka di? Tapno adipanam? Apay nga adipanan ako nam kat ni pay nanang tagdaldalos ka nagluto. Tulungam kumamot idaa. Lakay ka lang arudan. Imot ka pa'y. Oh, nakaumay ka mat dito'y balay mi. Ada ka di gagaram, Edna. Ay, kaano ka kading agsubli iti syudad? Inton may sa abigat. Apay ka di. Sumurutak man matkan ka. Ibiro ka iti trabaho kijay. Kasanon nga iti asawa kan anak mo. Kayat ka di ti asawam nagtrabaho ka? Uray di na kayat. Tadinak mat ikan iti kwarta. Sa bagay, mayat matkit di no may kaagtrabaho ijay. Taagyan kanton ijay dagus ko. Paggudwaan ta ti bayad ti abang. Adda nga ta master kak atrabaho ijay?
Jay kaaruba ti boss ko a pwesto ti lupot. Agkasapulan da iti kadwada. Ay sige, kumuyog ak ngarod kan ka, sisa. Agla ko akman mat iti lupot. Lakwanak man iti shampoo kan toothpaste. Adda ka mat gaya man. Kano nga agsubli ka man na ni trabaho? Inton bigatan ti panagsublimi. Sublimi ko namsamit. Asino nga iti kadwam? Ni Edna. Umay ka di pumasya rin di syudad? Umay kanumat ang trabaho. No agtrabaho. Kasano nga iti asawa ken anak na? Ada kanumat ni Nana Petra pamanawan na iti anak na. Dasabat ko magdasisa ken Edna. Mapanda ka no iti syudad. Nay, anya kumangay ti papanan na Edna ijay syudad. Ada kanumat pang-isirkan ni Sisa ken kwa na trabaho. So analabit amabayag ijay. Kasanon ti anak ken asawa na? Kuna namot matulungan na kanu ti asawa na no agswildo mat akas ken ni Bantor. Ay, apay a pinalubusan ni Bantor ti asawa na amapan ijay syudad. Saan kano nga ammo ni Bantor? Ni kano abalayan laeng tinangibagaan na. Imbag ta nasabat ka, baraw. Amom ka day asimurot na Edna kanisi sa agayem na. Ha? Saan ka di nga iti syudad nga agtabtrabaho ni Sisa, tatang? Wain, saan arumbang asimurot ti asawam? Agbayag nga ta ijay? Ay, diyak amaw. Kumaan wag pasyar laeng. Ang amapan kanumat agtrabaho. Agtrabaho? Imbag no maanusan na, kat no nagsadot. Ni painanang taglutluto kada ang daldalo si Jebalay. Ha? Anya nga rod nga iti trabaho na ije balayaw? Mangan maturog kan nag-cellphone, tatang. Dahito iti ababanga ka kwarto. Basit laeng, taiso tinalaka. Saan aparikot dayta, sisa? Tinaskan, adda pagturugan ta dito syudad. Basta, pagguduan ta ti upa ti kwarto agraman danom kan silaw. Anya? Uray danom? Mabayadan? Kasta dito syudad, awan ti libre. No adala ko mabalin amapan pagsakdoan akit, agsakdo tala ko man. Ay, anyan? Uray danom? Mabayadan? Nagpakada ka din ni Edna kada kayo, nanang? Idirimor di ta kwarto yaw. Nakasukat, ken adabag na. Dinamag ko no papanan na. Kat imbaga na asumurot ka no ken ni Sisa. Daytamot imbaga ni katuganga kiti nagsabat kami ti dalan. No kasta, nagpakada kadakwada ni Edna. Nasabat ka no ni katugangak a babae ida, isaan na amuan na. Babalawag mo no maminsan ni abalayan kora. Konsentidor. No kasta ti kayat da. Bayan tayo latan Isuntumot lang nga awan amu na at trabaho. Nabiit kan sa apay mo tita pagkaskasiraan niyo ading ko. Ay, wen manong, kimuyugak ngamin kan ni Sisa. Agasidag kami iti pagtrabahuan. Sisle din samat ni Sisa. Kasta ka di matitrabaho? Ay, wen. Anya ka di matitrabahom dito syudad. Ure anya laditan amabali na pagdiskitaran ading ko. No kayat mo, adda pagay-ayaman may dita sidag. Pagay-ayaman? Anya ko mga ay-ayam? Iyarasaas ko, taiparit da ngamin. Anya ka di dayjay? Iyarasaas mun tapno awan ti makangag. Bingo, kantong 8. Napanam ka di rabi Naladaw ka mo ta simmangpot. Anya nga oras ka na simmangpot? Napaanak man nakitong its di taas sidag. Ay, jak mo napuutan ti oras. Tengagaya mo ni tirabi Anya, kasusweldo ngam ijay sugalan tinapanam? Maminsan laeng may.
Tay batang mo iti abang tangay. Jay pay danom, gasol, kan silaw. Gumatang kan tumutan iti bagas kan masida. Tasyak mo tigim matgatang manipod saan ka pa'y nagsweldo. Anya? Gatak amin dagita? Saan ka di asyak amin tinagbayad iti daytoy na palabas? Sika kumamot itan Sige, tamang remedyo akpay. Tanaabak ti sweldok, idirabi Anya? Nagrigatam iti makabulan? Timmayab iti may salaang arabi Agpabulod ka man iti kwartam. Singiran nakmatan ti kadwak iti ababangan mi a kwarto. Umay kala ijayan kon, at dabakan ta ijay. Nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan? Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaan ti abang ijay, tasaan anapintas abalay. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay wita alawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglayg. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas sadot kan manugal ni Edna nga asawa ni Bantor. Idinaduktalan ni Bantor nga isugsugal ti asawa na ti kwartada. Dinan ititad ti sweldo na kan ni Edna. Pimanaw nga rod ni Edna kat napan nagtrabaho jay syudad. Insugal na ti damo a sweldo na akadwa na ni Dagol an muna jay syudad. Kabayatan na imbaga ni Sisa animat Edna ti agbayad iti abang na. Nagpatulong nga rod ni Edna kan ni Dagol. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas anang pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Umay kala ijayan kon, at dabakan ta ijay. Nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan? Nakitang matgayam idi napanta nakisugal. Nalakalaang ti abang ijay, tasaan na napintas a balay. Nungay kasapulan da ti advance payment. Awan pa'y kwarta. Kasaritak di akin balay tanasingad agayam ko. Ibagak ngagbayad kanto into nagtapos da ito'y abulan. Dayjay ka di ti akin kukuha iti nagsusugalan tayo? Wen, iso ama siguradok amayat dayjay. Amudamat amapan kanto manen agsugal ijay. Adda imbaga ti kabarbaro agayem ko, nga adda nalaka apagabangan. Umalistan sa ijay. Ijay ka di ayan dagiti agsusugal? Ay, jak kayat ijay, tanangalaw ngaw iti rabi Jak makaturog. Kayat ko ijay, tanalaka ti upa iti kwarto. Gapo ka dita si kakumati agbayad, kat kayat mo ti umalis ijay? Nalaklaka nga rod ijay. Nakisaupay ni Dagol, nga uray inton katapusan ti panagbayad. Ha? Kastaya? Kat awan samot masnop at trabaho da ija Dagol. Uray awan masnop at trabaho na. Ta saan nga agpilpili iti trabaho? Uray kumboy dita kat di na atrasan. Ay, mas daawak mo't kan ka. Ang adakan ka no umalis ka. No siyak, jak kayat ijay, takunada ana ariwawa ijay adiso. Sumagmamanon abulan tinapalabas. Gamsaan mo't ngagparparik na ti asawam. Awan mabalin, iso ti kayat na nanan. Iso ti pimanaw. Amo na ti pagawidan ano kayat na. Kunana at tulungan na ka nga agsapol para iti anak yaw.
Ngam di na ba't umay iliwan ti anak yaw? Sana mabalin na piliton ti may sa tao ang mga ramid di tinasaya at pare ti pamilyana. Ay, unay ba't lakat nga rudan tinatumtumpo ngam nga inasawa? Irresponsable nga asawa na nang. No mabalin la ko mga isubli kaninanang na inaramid ko. Nakitak di apo ko ta. Intugot ni abalayan ijay tsanggay. Katinggatangak iti tinapay. Di mo't agaway ni inana. Ay, wan nga raw. Uray ko man agawid mat ni Sisa. Tagdamag ta no kasano ti kasasaad na idna ijay syudad. Adamot siguro numero ni Sisa kadagiti kabagyan na. Agdamag ta na. Ay, wan nga agpaisuan niya. Ay, ka man kid di padasin nga agdamag. Mali, ta mapanak man nga agpaiso. Barang ada maipadamag ni Sisa, maipapan ka ni Edna. Mala, ingka nga rudain. Tapno mamuan tamad, no kasanon ti kasasaad ti anak ta. Da kayo mo ti masabat ko nanan. Papanan yaw? Mapanak ko ba iti balay, iti kabagyan ni Sisa. Ta makidamagak ano kasanon di asawam. Nang lipatan ni Edna nanang. Pasare damagan ti anak mi. Ngam jakmat amo ti sungbat ko. Ada mo cellphone mo. Apay ngay, aday mo kontakan. In black nak siguro, ta jakmat makontak. Bayan yun, no di na kayo ti agawid nanang. Kasta kadilatan, bye-bye am. Pimanaw nga awan ng papanaw ken ko ana. Amo na ti rimoran na, amo na mat nga rod ti pagsubyan na. Nagapu ako iti ayan ti kabagyan ni Sisa. Awan mo't kano jay makaambo iti numero na. Agad-adal kano jay ilay. Ay, kaslaulag anang panaw iti naglupusan na. Kaslawan anak na pinanawan na. Ay nasabat ko gayam itay ni Bantor. Dinamag ko no da kontak da. Kunanamot nga in black sa kano ni Edna. Ay, di na nga tamapanbiro kan? Kunanamot nga amo na kano tipim manaw, iso nga amo na mutla ang tiagsublay. Ay, sabagay. Uray siyak mata. No pinanawan nak ti asawak asa daw. Ay, pagan anok ngay asa pulen. Kulas! Lakwan nakman iti sabon balasang kaw. Aglaba ako mahanggang mawamagayam sabon may. San ka di pa nagaw-awid dyan manugang yaw, nana? Ay, saan pa'y balasang kaw? Nang lipatan dyan taaw. Inbagtasan ang mapansapulan ni Manong Bantor, nana. Ay, saan mo't balasang kaw? Kunana mo't, ano iso kano ti kayat na? Bye-bye an na kanumait. Ay, nauman iti asawa na, nana? Di na kano kayat apilitan ti tao, no di nan kayat balasang kaw. Ay, anya nga tati di na kayat ka ni Manong Bantor. Kat naganos may. Lakwan nakman iti sabon basang. Naggapumat dito'y ni Nana Petra, nana. Gimangatang may iti sabon. Day, agpada kami nga rob nga aglaba. Ay, adaman imaritis ko, nana. Kunangamin ni Nana Petra, asaan ka no apagan ano ni Manong Bantor ni Edna? Kasta ti kunana, tanalpasandan nga inanakan ti anak kaw. Nimat ngamin Edna ti pimanaw. Saan mata pinapanaw ni Manong Bantor? Saan apimanaw no ikan na kuma iti kwarta? Ikan na kuma, no di na kano isugsugal, nana. Apay, kasta ti imbaga ni Bantor ken ka. Adda ka di relasyon yaw. Tapay kasta ti ibagbaga na maikontray ti anak kaw. Ni Nana Petra ti nakaibaga. Saan ka ta ni Manong Bantor? Agdandan na kayon samotan kan ni Dagul. Dakas ka day? Kat no adda pa ka irano dakan ni Dagul. Ngam adda asawa kan anak mo. Adda da iji lugar tayo. Pananglipot day tanga inaramid mo. Awan mabalin ko, tanalpasan. Napasama kan. Panagkunam, ayunan dagiti dadakkel mo day tanga aramid mo.
Awan pa kaamwanda iti inaramid ko. No maamwanda, kaawatan asika tinangibaga, sisa. Nasaya tanasabat ka si kaasalawasaw. Nay, apayan. Anya ko matiinsal sa lawasaw ko, abalayan. Ay, di nakman awagan iti abalayan. Tapad-padak sa matyanak ko. Apay ko maapadpadaksag ako, nam. Eng kakit din ibagbagaan na uman ni Bantaur iti anak ko. Kinasalawasaw ka da, iti mangibaga iti pudnaw. Nagagat ka da, iti anak mau. Uray kumama no saan aman nugal ti anak mau. Apay nga road nga ing kapay lasasawan. Uray saan ko nga ibaga, tamakita mo ti tao ti aramid na. Pinanawan na ti pagrebengan na iti pamilya na. Awan pa'y iiliwan na iti anak na. Anya ka diter aramidem, ta nakailad kaladitan. Madi nga ron ti bagbagik. Manungal daw adi ka na pa nagtrabaho. Sadot ka, taday talagil ilad ti amom. Iso ang madi ti bagik, tamasikugak ngamin. At anton anak ta. Amukpay, no siyak ti ama day ta. Anya, si kalaang matikinadenak dito syudad. Amupay yun ngay. Agduduma mo't alalaki ti kasugal mo. Agsusugal kami laang mo't. Saan kami mo't nagkakaida? Di ka mo't binantayan. Oh, itaman pa yan nakalagip ka nga imay dito eh. Naikatak matan iti trabaho. Pilitan nak ni Dagol amapan agbirok iti trabaho. Kat masikugak. Ay na, daytan tikunkunakken ka. Kanayon ka ngamin nga adlangan. Iso anangalan ti boss mo iti sabali para lako na. Narigat agbirok iti trabaho. Sapay awan makukwartak. Dinakmat ikan ni Dagol. Kat no awan mo ti permanente at trabaho na. Numapan agkumboy apagbiit laeng mo't. Narigat ka no ti agkumboy. Adamot ka rito nga aramatan na. Masadot laeng Ay, ubing nga agpaiso ni Dagol ngam ni Manong Bantor. Ngam nasaysaya at nga amang ni Manong Bantor ngam dayta Dagol. No agtultuloy akas jay ni Dagol. Panawakon. Sobliam ti pamilyam? Napnapan namanin. Nagdakkel lang arudan tatyan mo. Nagalas ka kitain. Agsursur ka pailaan. O anya, nakaluto ka din? Awan mat ti mailuto. Awan pa'y karga ti gasol. Nyamot ti kasoy abiyag. Wanya rod, pestikit de. At dapay lang iti tiyan ti anak ta, ang mabisinanan. Kasanong tupay inton mayanak? Saan mo ngay bagbaga anak ta? Ta anak mo lang. Mabalin ayamat ang mabukal ti ubing iti tiyan ko, no awan ka akadwak. Agdua-dua ak nga rod asyak ti kaduam anang aramid iti ibagbagam nga anak ta. Anyat klasim a lalaki, tapag dua-duam pa'y ti bukod mo nga anak. Agbakasyon na kiti lugar tayo. Umay kakadimot. Diyak mabalin ti agawid, adakkel ti tiyan ko. No kasta, agbati ka dito syudad. When kayat ko kumamot ti agawid. Ang kastuyak mo't ngamin. Apay ngamin anak idun na ka iti sabali. Katadamot asawam. Pinanawak mo't tanday jay abantor. Basol na ngamin. No apay apimanawak ijay lugar tayo. Saan mo nga ipabasol iti sabali ti biddot an aramidam? Nagrigat mo't ti kastuyan. Diyak amo no anya ti aramidak. No ngamin si aasawa ti tao, saan arumbang nga agbirok pa'y iti sabali? Kunak dumay mayak ti biyag ko iti sidong ni Dagol. Tagpada kami nga agsugsugal. Ang saan mo't gayam? Takaslad adda nga agrigat hak. Awan pulos tinasayaat nga itden ti sugal, Edna.
Nay, si kamot day tamasabat ko sisa. Ayan ka di dyan ako. Apay adi mo kadwa. Nabati di syudad, nana. Na, di na ka din kaya ti agawid dito. Nang lipat ka din ti anak ko. Di na kayo pa'y nalipatan, nana. Adala ngamin makagapo no apay asaan ang makaawid. Anya ka di ti makagapo. Tadi na kaya ti agawid. Lading itak, ngam dinak inik ka iti pamalubos amang ibaga iti makagapo, nana. Agam, sigurado nga amom ti makagapo, balasang ko. Na, simangpet ka manayin asaan ang maispilling ti itsura day tarupam. Anya man ang tinapasamak. Nasabat ko nga men ni Sisa. Simangpet ngam di namot kadwa ni Edna. Dinamag mo kumaa, no apay asaan asimangpet di anak mau. Dinamag ko nga road nga maawan ka no ti karbangan na amang ibaga. Damagan tanto ka no ka ni Edna no sumangpet. Na, anya ngay nga tati makagapaw. Karkar naman, tadi na matensang petan ti agamana. Di na nga ta kaeliw ti anak na. Adda nga Roger rason na ide. Alaklakay ka no nga amang ni Bantor ang maidilig kwa na. Itapay, sana ibagaday ta. Awan mat nang pilit kwa na anak asawa kan ni Bantaw. Si kakadida na masabat ko, Sisa. Himbag ta simangpet kan. Kumusta? Kastoy manong. Kat si Kangay, kumusta ka mat? Kastoy latamot aading ko. Dakkel siguro ti anak yun niya. Wana din ko. Simre ka ni ti daycare center. Isu ti itultulod ni nana nga binigat iti pagadalan. Ne, dakkel nga rodan ano kasta manong? Dakkel na. Nalipatan na pa yung ti inana. Di nang damdamagan. Kasla ni Sisa ti kinasaom ijay dahalan, anak. Wala nang, iso. Kasangsangpit na naggapo iti syudad. Dinamag mo kumaa, no simbang putmat ti asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna na kaumuna kon. Madamag kuman anak ko. No kadi ang subli ni Edna. Awatem kaday, wano saan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakiden na ni Edna ken ni Dagul, kat idi masikugan da ito'y, kanayon ti apada, naibaga ni Dagul, asaan nga iso ti ama ti sikug ni Edna, kat idi nagbakasyon ni Sisa ijay lugar da. Saan asimurot ni Edna, tadi na kayat nga ipakita ti sikug na. Idi nagsabat da Sisa ken Bantor, saan adinamag ni Bantor ni Edna nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dinamag mo kumaan, no simbang pati asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna anak ang move on akon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subliken ka ni Edna, awatem kaday wano saan. Depende iti sitwasyon nanang. Diyak pa may bagay ta. Anya ti kayat mo asawan iti depende. Diyak manam mo. Kasla diyak kayatan nga po ikinaramid na.
Amang ano dapay kat sabali iti biyag nan Kaslakas tamot ti atap ko, anak ko. Taapay asaan anagawid, idinagawid ni Sisa akadwa na ijay syudad. Awan ka di pa'y naluto amakan? Adda ka di pinanawam ama iluto? Manipod adda ka dito'y sidong ko. Kanayo na kang agmalas. Apay amanipod nagsikugak. Kat kastamot din ti kanayon mo nga ibaga? Agpay sumat ngamin. Awan pa yun pagpuunak nga agsugal. Basol ko ka de, no awan pagpuunam? Inka agdiskitar iti pagpuunam? Makaamu ka man laditan. Ada pa panak. Sa dino ti papanam? Panawan nak ka di ditoy? Komporme ditan amaturong ti sakak. Sikan samot ngamin ti malas iti biyag ko. Ha! Panawan ka man langan! Peste ti kastoy! Kaslasaan a tao tinangisukatak iti asawak. Naimbagpay kan ni Bantor, tanasingpet. Uray adayo tinagbaetan ti edad me. Kasangsangpet ko. Namada ka mo titiruar ti boarding house ko. Sisa, pimanaw ni Dagol. Diyak amo nagsublipay wenno saan. Mabalin ka di nga umayak dito boarding house mo. Apay nga minapimanaw ka idi. Di mo tumot ngamin kaya ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pala kuma ditoy. Anya pay ngay, alangan mo't apapanawan ka. Awan mo't nga rod ti mabalin mo akamangan dito'y syudad. No saan na siya klaan. Agyaman akunay kan ka, Sisa. Nagbidutak anang isukat ka ni Bantor. Uray ibagbagak alaklakayan. May mayat pailang nga amang tibiyag ko iti sidong na. Kasano ka pa'y nga ron ang makaawid ita? Kat masikog kamatan. Nagsublingatan ni Sisa ijay syudad. Apay ko mano nagsublay. Kanaw di ko naman nagsabatan yaw. Nagsubli siguro na ijay syudad. Mapay ka de. Kayat ko nga ron ti sumurot kun kwa na. Kayat ko ang makasarita ni Edna. Kanya kumangay ti pagsaritaan yaw. Damagak ano agsubli pa ikan ni Bantor wano saanan. Ay, naladaw kamat ang nakapanunot iti dayta. Ang mga nuawanan ni Sisa na nagsubli ni jay syudad. Amumatayin, mabiit lang dayjay no pumasyar dito lugar tayaw. Kunamot ngamin ni Edna at tulungan na ni Bantor para iti masakbayan ti anak da. Ang anya ngay ita. Nakita da ka kadidananang idinagawid ka? Wan kunana nga rod ang nakalipat ka kanon. Anya ngay ti insungbat mo. Imbagak nga agawid kanto. Diyak imbaga masikog ka. Ay, agyaman hakta saan mo nga imbaga? Kasano na makaanak ka? Di makita damot laang ti ubing. Ang panagkunak. Nasaysayat ang nakasaklotak iti ubing. Ngam ti makita dak amasikog. Isumot laang dayta Alangan mo't nga ibagam apinidot mo ti ubing. Naimimbag labasitan ngam ti dakkel ti tiyan ko nga agpakita kadakwada. Mabalin siguro ti ornong ko nanang. Gumata nga kiti materyales ta padakkelek to'y balay tayo. Ay, adaken ka anak. Nabayag mo't a planom dayta. Sumagmamano atawan anagurnong ka. Panawanan tapno padakkelek nanan. Mabitla amalpas ta ando ti trabahador ti kontratista nga inalak. May mayat metlaang no daras malpas. Mamaminsan ti taktak. Diyay launay aglutaw iti kanan ti trabahador. Sa nabalit nangala akitilib ko. Tapno mabantayak na iti trabahador nanang. Sa bagay, may mayat metlaang no ada ka amang kita kadakwada. Nakita na kakadi ni Bantor, idinagawid ka? Di nakadidinamag? Wino, kinumustaman laang? Saan man? Dinamag ko no dakkelan ti anak yo. Sumsumrot ka nun ijay daycare center. Kasta ka di?
Ni siguro katugangak ti mangitultulod kan kwa na ijay daycare center. Wan ka no nga rod. Di nakakanumot ang damdamagan di anak mo. Ha? Imbagan ni Bantor dayta? Wan. Di mo siguro mapabasol di anak mo no awanan ti iiliwan na kan ka. Si Kantupay, saan kan samot ang mailiw iti anak mo? Nay, itaman pa'y makita kayo, tata. Ay, madamag ko man. Nagawid ni Sisa. Saan ka day nagawid ni Edna, tata? Saan nga raod? Uray siya kat mas daawak no apay asan ang nagawaid. Agad adalan iti dikir di anak na. Ewan nga raod. Diya kun makitkita nga umay dito'y isturmaw. Damag kawan na tarabit kano iti pagadalan, tata. Kasta ka day balasang kao. Ada nga min kaadalan na nga itultulod mo't lang ti kabsat ko, tata. Isuti na kay baga, anatarabit ka no nga ubeng ti apo ko yaw. Nagdakkel ba ti patpatakder ni Bantor abalay iji asidagmatlaang ti balay da? Nakitak matlaang idilim mabasak ijay. Naimpin ngamin ni Bantor. Amuna ti agurnong para iti masakbayan ti pamilya na. Karaman kumamot ni Edna amakin balay ijay no adda ditoy. Day tatay kunada adi na inaramat ti utak na. Ha? Hey, sinayang na tinasaya at agasat na kuma. Ti pagsidaawak kat no apay adi mo't la agawi doon. Nakulapan ti panunot na. Agbabawin taw, ang mga nunala daw taw. Oh, kasano ka itan? Agbatbati ka kadilatan dito boarding house? Anya ngay nga rod. Adda ka di mangawat kanyak iti trabaho. Kastumat ti kasasaad ko. Maamiris mo siguro itan tirigat ti bidot nga inaramid mo. Uray gayam lakay ti asawa. Nulakat na singpot. Saan ko kumanga insukat? Mas daawak namin kan ka Ada permanente at trabaho di asawam. Ngam kinay kayat mo kit din ti may nagtrabaho ditoy. Sisa. Inton makaanakak. Agsubliak kon kwa na. Kasanon ton ti anak yu kan ni Dagol? Nalakan tula ang apusipusan ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano ko maapusipusan ako nam? Nalakala ang artista anday jay. Kayat mo asawan? Alilawam ti asawam tapno agsinubyan kayo? Wala. No kasapulan. Apay kit din asaan? Agsuble ko man ni Edna tapno agtipon damot laang kani Bantor. Ti saludsod. Kayat nga tani Bantor. Di nantupay damagan no ayan ti asawa na. Ipamuspusa ti panagsinubyan da. Kasano kuma katawan mat dito'y na Edna? Bay anak ka di ang mga ramid iti pamuspusan. Basta di ka agar aramid iti may kaniwas. Anyamot ang may kaniwas ngay bagbagam dita. Amamukan. Ada aramid mo amaday no maminsan. Si kamot na masabat ko, Barok. Wala lang. Papanan nyo ka day? Umayak ko may jabalayo, ta kailiw ko matod ti apukok. Intuludan ni nanang iti daycare center na lang. Awan na ita. Saan ka kadi asimrok iti trabaho, Barok? Naglibak pa lang, tawan ngamin mangkita ka iti trabahador, nanang. Kasta aya. Kumusta kayo kano, kuna ni Edna? Sino tinang ibaga kada kayo, nanang? Ada, inawagan na kanakan ni Lakay. Daita kano ti imbagana, kumustaan na kayo. Nakamove on kami ni ti anak ko, nanang. Nay, madinsa matipuloy ti angay. Apay akas ta ti Jarmaw? Jakman matukod no anya ti adda iti panunot ni Bantor. Tapay kum atukudem ti kapanunutan ni Bantor, aber?
Nagsabat kami itay. Imbagak apakpakumustaan kampay ide ni Edna. Kuna nakit din ang nakamubunda kanon nga agama. Ay, anyang amin tinaknakan mo Taimbagam a pinakumustaan ni Edna. Katsan, Mart? Asino kumangay tinangidanon iti pakumusta na? Patsin na nga ta a pinakumustaan ni Edna. Imbagak nga inyawag di may sa akanakam. Ay, maditi agulbawd. Gapulaang taada kayat mo agunudan. Kayat ko garon gagsinubyanda. Tapno makikabalay mutlaang ni Edna iti dakkel abalay. Lakwan nakman iti Ricardo balasang kaw. Dakkel mati paparami diyo balay nana. Ay, ni man bantor ti akin nakam balasang kaw. Ay, awan lata ka di ti damag yu ni Edna nana. Ay, awan balasang kaw. Tay kunada nakaslanang panaw iti naglupusan na kunada. Kasano nga tati kasasaad na ita? Nasaya at siguro at ikasasaad na, tadi na malagip ti agawin. Kasta nga ta, nana? Hanya pa'y nga ino di kasta balasang kaw. Tay gatgatagak nga rudan, tay nakun aglutaw iti kanan dagiti trabahador. Aga nakakuman. Tapno makaawid ako ni Jay lugar tayo. Ijay ka di balay dananang mo ti sangputam? Wano, ijay balay danana Petra. Ha? Eh, kasano nga agpaiso? No, ijay balay da. Eh, damagen da, no asino ti ubing. No, mat ijay balay dananang. Anya nga ti makunan ni Bantor. Day ta itatirigat na. No madamag da nga ijay balay dananang mo ti sinangputam, kaawatan asaan anapatag ti pamilyam. Anyang nga tangay, tinasaya at nga aramidag. Ay, awan ti maisingasing ko anasaya at nga amok nga aramidam. Masapul a panunutak anaimbag, no anya ti rombang nga aramidag. Ne, ada ka matitoy palengke manong dagol? Apay no addaak. Adda ka di masapol mo? Mano, di ka kadimang tad iti usaran ni Edna, no aganak? Ne, apay ko mga ikak. Kat sa anak mo't asigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ha? Agkunamot asaan asika ti ama ti sikog na, kat nagdan na kayo? Ado ti kinasugal na alalaki. Ang mga no nagpasikog kadako ada. Sana ibaga asyak ti ama. Anya? Kasta kakiting ti panagpampanunot mo? Agsigsigurado aklaang. Pinanawan na pa'y ti asawa na, kanti anak na. Di nakit aramidan kanya kon. Ngam kasanon ti anak yo? Ay, saan kumot nga rod ama sigurado no anak ko? Di kan samot makaaw-awat. Nasabat ko ni Manong Dagol iji downtown. Dinamag ko no, daitad na nga aramatom no aganak ka. Ngam apay nga yakas di tiinsungbat na. Anya tiinsungbat ti awanan bain? Apay kano ko maamang ted, kat di namat sigurado no iso ti ama, ti sikog mo. Mauyong at talaga day at tao. Ay, yak man ammo, no anya ti kinayat mo kankwana. Awan pa'y masno pa trabaho na. Kunak ngamin no nasaysaya at ngam ni Bantor, taob umeng. Angam saan mat gayam? Nagbidtutak. Talaga adakkel abiddo ti naramid mo, Edna. Gapot ako nam alaklakay ti asawam, insukat mo kit den. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Ada nga tapamuspusan, tapno agsinublyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan, sisa. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan.
irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ididinamag ni Nana Petra kan ni Bantor, no kayat napay nga awatan ni Edna. Nakunamat ni Bantor, adipende iti pasamak. Iti sabali abangir, pagduadwaan ni Dagul, no iso ti ama ti sikog ni Edna. Pinapanaw na nga rod daytoy, iso ang nagsubli ni Edna, iti boarding house ni Sisa. Iti may sangal daw, adda na ibagan ni Edna kan ni Sisa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ana pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saanan aday ta ti panunutak, Sisa? Ti panunutak ita, kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor? Kasano? Adda nga tapamuspusan tapno agsinubyan kayo? Addan na panunot ko a pamuspusan. Mayat daytoy a napanunot ko. Anya dayta na panunot mo? Mabalin ka di amaamuan? Wala. Masapul a maamwam, takaraman ka iti planok. Ha? Apay ko maakaramanak? Anya ka di dayta a plan-planwam? Naimbag abigat mo, abalayan. Kastamat abalayan. Kunakman no di na kun ibilang nga abalayan. Kung kunaklaan mo't ididay jay aabalayan, mabalin ayamot nga ibabawi ti panagabalayan ta. Saan ka day? Abalayan? Siguro ngam nungay agsina dagiti makagapaw ti panagabalayan. Saan kadaya may babaway? Ha? Anya ti kayat mo asawan, abalayan? Kas kumano ti may sa kadakwada kat nakiden na iti sa balay. Kas jay ti kayat ko asawain. Anya? Adda ayamot kasta. No nagsina da, mabalin siguraw nga ex-abalayan. Nakitak mat ang nagsarita kayo kani abalayan Petra. Apay akas lanar ba akad suuran day tarupam? Masurunak nga ron di imbagana nga ex-abalayan nak kanaw. Anya? Apay nga ex-abalayan? Jakman amoy ti day bakbakatan. Iso ang masurunak. Ay, adaman siguro na isawang mo amaday. Iso akas na tiimbagana. Anya kumangay. Talagakit di nga agpadadaa iti anak na. Adida ambo ti sasawunda. Agpada kayo mat iti anak mong aulaw. Imbis adak kayo kumati agbain. Anya kumati kabain ko kadakwada. Kasta ti makunam. Ngam apay nga raw da kayat mo ay pamuspusan. Ti panagsinublyan da. Gapaw, taad da kayat mo agunudan. Jakat ipamuspusan na ti pagsayaatan ti anak ko. Saan adakas? Ngam saan ka kumamat ang mga ramat iti sabali ataaw? Ang pautang ka man iti bagas lanay. Awanan at isa kadak no ipautang ko nana. Adu matirik da manong Bantor. Ingkalangan umutang kadakwada nana. Anya, inak umutang ka ni Bantor ko nam. Nay, apayakas lanas daw ka nana. Dakis ka day? Ay, pakpakawan, ti mapan umututang ka ni Bantor. Awan mo't dakis na, tamanugang mo. Ay, awan gaya mo ni Edna. Nalipatak mo't tanana. Ulaw ka talaga. Panawan ka man laang. Ay, pimanaw, ti bakit? Nalipatak lakit ni na pimanaw gayam ni Edna.
Nimot ex-abalayan dyan nagbarog sa tapimanaw. Anya ka day ti kinagura na? Ha? Anya jay kunayo, nana? Ex-abalayan? Ay, agpay sumait. Kunana iday, asaan ko kanong awagan iti abalayan. Iso nga ex-abalayan nga raw. Ha? Makakatawak kat nga rod kada kayo nga gabalayan. Anya ka diti kinaguran ta nagbarog sa tapimanaw. Umut-utang nga miniti bagas nana. Imbagak ma takin ni Manong Bantor ti pagutangan na. Tamok nga adaw ti irikyaw. Mabalin nyo latamat ti agpakiskis. Kat anya nga iti sungbat na. Pakpakawan kunana mo iti sa pimanaw nana. Agin nga to nga maid. Ngam awam mo nga raw may panakil na. Binibiit mo dagiti trabahador ti ipatpatakder da balay. Ado na ngamin nanan. Kayat ko amalpas da aging kat madanon ti panagtrabahok manan iti munisipyo. Pagmayatan na nga agpaisaw no adaw ti trabahador. Ken kumpleto ti materyales nanan. Ginatang ko amin ng imbagada agatangag. Daytoy samot balay mo ti kadakkelan ditoy purok tayaw anak. Balay tayo nanang. San ka ta balay ko? Da kayo kan ka anak ko ti kabalay ko ditoy. Kablaawan ka anak ko. Nakabalay ka iti kastoy. Tanagagat kan naimpen ka. O daytan nanang. Dakkal mo tinay tulong nyo kanyak. Dagluto iti kanan dagiti trabador. Kan ti panang itultulod iti anak ko ang mapan iti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito asidag ti dagusmi ka ni Sisa. Anya ko matipagimbagan na? Ibagam manen nga anak ko ti sikog mo? Inton maipasngay ko ti ubing. Umay munto kitaan. Amangan no si kanto ti kaing-ingas na. No aksidente siyak ti kaing-ingas na. Siyak siguro tinaginawam. Si katay makuna atakrot a lalaki. Di mo amo asangwan ti responsibilidad mo. Katsika, inaramid mo kadimot ti kung kunam a responsibilidad mo iti pamilyam? Nangag ko ti saritaan nyo itay kanidagol di tarwar. Salbag da dya a tao. Ipasa nakit di kanyak ti madi nga ugali na. Anya ka ditisim kan iti panunot mo, idi imbaga na dayta. Kwa, Sisa, napanunot ko ti pinanawak a pamilya. Dayta, di ko nada, nga amo makitaan ti kamali ti padam a tao. Ngam, di mo makita ti bukod mo a kamali. Daytoy siguron tay kunada. Apili, nga makapili mo't iti kuggangi. Isungarod asaan arumbang nga agapura ka no maipapan iti asawa. Wen nga rod Sisa, tay ibagbagak gayam nga aramidan ta. Di ibagbagam? Tapno maguyugoy mo ni Manong Bantor ang makisinnublian kan ka? Wen, Sisa. Kasanungay no sumangpet ni Edna, kat agawid di tabalayaw, nana. Saan ko ama desisyonan day tabalasa ang kaw? Ni Bantor ti mang desisyon. Ay, panagkunayaw nga ta. Awaten na pa'y, nana. Kaslag padadamot nga agama, adidan pampanunutin ni Edna. Saan nga ta nga adan sa bala iti biyag ni Edna, nana? Ay, day ti saan tayo nga mo? Di mat nga rod umay agpakita dito'y lugar tayo. Panagkunak. Addan sa balay apang ipapapasan na iti iliw na. Ituloy mo man nga ibagay ko naman na panunot mo tapno agsinnublian kayo nga agasawa. Inton makaanakak. Agkidawak kan ni Bantor iti pamakawan na. Akadwam ti anak mo? Saan Ibatik pailakan ka ti ubing. Siyak lang tagpakita ka ni Bantor. Ni, apay ko mga ibatim kanyak. Di nak kumamot iramraman iti kalukwam. Alaag tumutlaang ti ubing. Kasanon ti trabaho. Amangan no iso ti pakaikatak.
Nang runa no mabayag kang agsubli. Alamot sisa. Awirang biit ti anak ko. Kasapulan ti pamilyak ti kaadda ti trabaho, Edna. Kasano ko maasyak ti mga wir iti anak mo? Ay di ipaawir mo kani dagol nga amana. Di na nga rud ibilang akas anak. Kaya't nakit din nga awiran. Nalpasen ti balay tayaw, Bantor. Dakkel da ito'y abalay para kada tayaw. Pagkakitkitaan iti nagbannugan nanan. Uray awan tunda tao, at dapay laang to'y balay. Isunto ti balay ti anak ko. Ay, huwag matkit di Awan to ti mang tawid no di ti anak mo. Daan mat gabinan to'y balay tayaw. Saan pa ya konkreto? Isa napanunot ko pinadakkel nanan. Sa bagay, awan sa bali amay sagot no di ti anak mo. Ay, di na maggayam kanyak ni Lanay no awatampay ka no ni Edna no agsublikan ka. Hindi basit pa ito'y balay. Di na pa'y madalusan. Kasano pa itan tadakkelan. Agdalos pa'y nga ta. Sa bagay no awan tumatlat pa kay ranudam kenkwana. Di ka mapabasol no saan mon at arigagayan ti panagsubli na. Imandar manen ti apal mo. No kumasan akas jay ti anak mo. Adda kumamat di tadak kalabalay. Iso nga road nga ikagkagumaak nga iya sidagtirik naman ni Bantor iti pamilyata. Ang kasladay umutirik na ni abalayan Petra kada tayo. At damat la ang basol mo Taapay nga imbaga madina kan awagan iti abalayan. Idi inawagan na ka iti ex-abalayan. Madimat nga rod tirik nam. Kasano nga taaya, amaya sidag kumanan tirik na ada kada tayo, akas iti sigod. Nung amin maminsan, maday ti agisawang latta iti balikas, apakasairan ti padam a taaw. Nagpintasan ti balay yun, Nana. Progreso kayon. Ay, saan ba't balasang ko? Isulat tamat ti biyag. Di makilaan ti pagtaengan may. Ngam no makita ti tao ti kinapintas ti balayaw. Maipakita ti asinso ti akin balay, Nana. Ay, wan matkit di ano maminsan. Ngam, adamat ti saan anak sami ti dakila balay. Ada ijay bangkaw anak kadulen ti kwartada. No adaman, Nana, manmanaw. Adulat ta ti agpadakkel iti balay na. Nang runa no agpadakkel ti kaarubam ket sikalaang ti basit ti balay na. Mala, lakwan nakman nga ron iti mabalin a merienda balasang kaw. Apay nga umbal ka. Di kan samot ngamin agpapaprenatal. Awan mat ngamin ti kwartag. Tunggal mapan ka iti doktor. Kwarta mo ti kasapulan. Ngam delikado day ta kasasaad mo. Masapul amapan ka iti doktor. Amumot nga awan ti kwartak. Sa madmadi ti bagik. Diyak ka ba ilan amapan asisya? Sige, takaduan ka. Pabuludan ka pa iti kwarta. Iyawag ko iti balay mi, ajak pa'y makaipawit. Tada pangaramatak iti kwarta. Apay nga ta amarigatanak. Kan maditerik nak. Urayan ta ti resulta ti laboratorium. Kan ti panang eksamin kan ka ti doktor. Ay, delikado nga ti kasasaad mo. Di kan tumod nagpaprenatal. Ang mga no operasyon ti labas na dayta. Operasyon? Wan, no kasta ti mapasamak, kapilitan nga iyawag ko iti balayyo, tamapanta ibaga kada tatang mo. Awan nga minti agbantay kan ka dito ospital. Hindi, maamuandan ti kasasaad ko. Anya pa'y ngay, asino nga ron ti agbantay kan agastos dito ospital. Amumot nga ada trabaho, no nga ikatanda kakaskan ka. Awanan, maamuanan ti palimod ko no kasta. Tinasayaat, nilani ti awagak, takaaruba na laang dagiti dadakkel mo. Hello, asino ka di daytoy? Ni Sisa daytoy, Lani.
makibagaman kada nana Cora. Akasapulan ni Edna ida dito'y ospital. Apay nga da dita ospital? Mga no maopera. Anya? Maopera? Apay, aganak ka din ni Edna? Apay ang maopera? Tinasayaat, ibagamlaangan kadakwada nga umayda dito ospital. Diyak ngamin mabalin ti aglangan, tawan kadwa ni Bosco. Sa dino nga yung ospital dito rungan da? Dito'y government hospital. Saan nga iti pribado? Sige nga raw, taibaga kadakwada. Nay, apay yun nga aganan ang sabka sumungat dito'y balay Milanay. Ay, delikadaw nana. In kayo kano idyo ospital. Takasapulan ni Edna timang bantay kan kwa na. Anya, nakaamuam di ta adamag. Ay, inyawag ni Sisa kanyak nana. In kayo kano iti government ospital nana. Anya ka di tinapasamak ka ni Edna. Maopera ka no nana. Ang mga no aganak mo. Anya, aganak. Asino ti ama ti anak na? Naikat anya ang ay ti amok nana. Mapan kayo kitdain, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga da kwarta na day jay nana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas na pauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpanunot na Edna iti pamuspusan no kasanong agsinublianda kan ni Bantor. Kayat na nga ipaawir kan ni Sisa ti anak nanto. Iti sabali abangir, nalpasan ti dakkal abalay ni Bantor. Kayat ni Cora ang makasiningada kada Petra, gapu iti tarigagay na. Iti may sangal daw, nadlaw ni Sisa nga imbal ni Edna. Impan na nga rod daytoy iti ospital. Inyawag na kanilani. Tapno idanon na kadagiti dadakkel ni Edna. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga iti ambok nana. Mapan kayaw, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga do ti kwarta na day jay nana. Anya, apay ani Bantor tinalagip mo. Kas ka lamangin insulto. Kaya't ko lang mat nga da kwarta yung agpasyudad nana. Kasano ang matulungan yung ay ti anak yaw no awang mga kwarta yaw. Kasano nga amom nga awan kwarta ni Edna. Isumat ti nyawag ni Sisa nana. Nalala, apay asinurot nak dito'y bangkag. Ukudom day tamay may sakal din, tamapan mo ilako. Pati manok, tiliwom tay lako tay da. Ay, agtal na ka man abakbaketan. Apay kumangay nga ilakom dagiti dingwain. Inawagan ni Sisa ni Lani. Adda ka no iti ospital ni Edna. Delikado ka no, ti kasasaad na. Ha? Na-aksidente ka day. Anya tinapasama kan kwa na. Wah, aganak sa ka no. Kunamot ni Lani at delikado ka no. Aganak? Adamanan asawa na? Ay, alakit din. Nagado adamdamagam. Agunay kaan. Ang mga noan yan tinapasamak iti anak ta. Nagapwa ang basag. Awan ka ba't dito'y itay? Gumatangak ko ma. Ay, ada ipadamag ko nana. Karkar na adamag. Anya adamag takarkar na pa'y ako nam. Inawagan nak itay ni Sisa. Isaw tinapan ko indanon kada nana Cora.
Anya tinapan mo indanon kada ex-abalayan. Ay, delikado ka na, ti kasasad ni Edna iti ospital, nana. Ha? Anya ka di ti sakit na ta delikado ako nam. Aganak ka no, nana. Maupira ka no. Ay, sige pa nga raw. Tamapan ko ibaga ka ni Bantaur. Ay, nana! Anya jay gatangan nyo ako na yaw! Agsubliak taw. Taamangan numapanan ni Bantaur di trabaho na. Na? Pimanaway! Ay, imbag tasaan mo pa'y asinakayan day ta motor mo, anak. Ay, apay na nang. Anya tapasamak. Ni kanuid na, delikado iti ospital. Ha? Nakaamuan niyo na nang. Inawagan ka no ni Sisa ni Lanay nga idanon na kada abalayan kora. Anya ka no ti sakit na. Maupira ka no taganak, barawk. Adagayam sa bali nga asawa na. Pudnaw tay atap kaw. Kasta ka di. Sige. Tamapan ako ni trabaho. Ang mga numaladawag. Urayan na kayo mati apo kayo. Tamapan kayo ni eskwelahan da. Nadlaw ko analiday ni Bantor. Idi imbagak nga adda iji ospital ti asawa na. Anya nga ta tinaglidayan na. Ti nga ta panagsakit na. Oh no! Ti kaadda ti sabali a lalaki iti biyag na. Ay, pimanaw tumat nga min adagaws. Kasaritak pa'y kuma, no anya ti makunana iti napasama. Anyang iti kuna ni Manong Bantaur, idi imbagayo tinamag, nana. Awan ba't, tagrubrubwat amapan ijay trabaho na. Nalidayan. Nalidayan? Kaya't asawan day ta, nga dapay panagayat na iti asawa na, nana. Amok pa yan. Kasaok pa'y kuma, ngam agap apurama nga main. Mayat apadaan ang tisumaruno apasamak, nana. Ay, kumusta nga ta ni Edna? Ay, awan mat nga rod pa kaamuan tayo. Apay no awagam ni Sisa, kat agdamag ka. Ha? Ayun gayam, agdamag akan kwa na. Hello, Lani. Nakaawag ka, mat? Kumusta ngayon, Edna? Inawagan nak ti amo, takasapulan dak dito'y trabaho. Pinanawa ko ni ospital. Pinanawam ni Edna ngagmaymay sa iji ospital? Simangpot ni Nana Cora, sakbay apim manawak. Maupira ka din? Diyak mo, no, naiwayatan ti operasyon. Kung nangamin ti doktor, adi nakabailan ti aganak iti normal. Apay nga di nakabailan? Nangatuunay ti presyon ti dara na. Amaan ka no dakdakas ti mapasamak. Ay, sige, taumayan ti boss ko. Bye! Nang yumat ti saritaan, may tanaka-loudspeaker ti cellphone, nana. Ay, imbag, tasaan anagkasjay idiing nyanak na ti apukok. Normal mat nga agpayso anaganak iti anak da ni Manong Bantaur. Ay, kita la ti biyagan niya. Pasamak ti mangibutaktak iti palimad ti may sa tao. Ha? Anya ti kayat yu asawin, nana? No saan nakastawagas ti panaganak na, di tayo maamuan anakidin na iti sabali, kat aganak pa'y gayaman. Huwin nga agpayso, nana. Adda puntuyo. Kumusta ti gayam ko, nana? Ay, kagap-gapo na iti operating room basang. Saan pa'y anak ka po? At dapay laang iti recovery room. Ay, unay mo't lang arodon ti gasgasat na nga aganak, nana. Saan mo takastoy ti damo a panaganak na? Saan nga tanga da connection ti kanayo na panagililad idi, nana? Awan nga minapulos ti ehersisyo na. Ay, amo pa yun ngay basang. Kunada mo't ama di kanong arod ti kanayon a nakailad.
Masapul ka no agpag tapno maka-exercise. Tay tamat ibagbagada nana. Ngam di tayo mo. No talaga aday jay ti rason. No apay anapasamak ti kastak ni Edna. Lasang kaw. Adda ka di damag mo maipapan iti anak kaw. Nalpas ka nun ti operasyon, tata. Awan ka nun ti pagdanagan. Ay, agyaman nakapaw. Kunaklakit din noan yan ti mapaspasamak iti anak kaw. Saan nyo ka di nga mo nga dagayam ka dun na na ijay syudad, tata? Saan balasang kaw? Saan mat nga rod ang nagaw-awed manipod nagpasyudad? Kuna ni Ana Petra, no saan ka no akas jay ti panaganak ni Edna, saan tayo amaduktalan nga adda ka din nana? Naamuan na kaday tinapasamak? Kano naka-loudspeaker ti cellphone ko, hindi mawag ni si sa kanyak, tata. Nangag na ti saritaan may. Kababain ti inaramid na Edna. Kasano pa yan ti tarigagay ni Cora nga agsinublyan ko mada Edna kan Bantor. Ay, imposible nga awatan pa ni Bantor. Uray no siyak mat ati lalakay. Diyak kayat no isukat na ti asawak iti sa balay. Imbag taadakan, naupira kan umat ni Edna anaganak. No kasta, na si Eskano nanan? Day tama tiniyawag da kanila ni Barok. Awan mabalin tayo no kastaman. Dahita siguro tinakita ti doktora pagsayatan na. Ay, kuna na amapan ijay syudad, tatulungan na ka. Saan magtagrigrigat samay? Pagkunaan yung agrigrigat na lang. Kanuin la ko da ex-abalayan ti kalding kan manok da. Tapno ada kanu aramatan ni Edna ija ospital. No maopera, kurang ti paglakuan da iti kalding kan manok. Adala siguro urnong da iti nagsikog kan kwa na. Anya nga ti trabaho tinangisukatan na kanya. Daimbag ta nakapuot kan anak ko. Anya ita ti marikriknam. Nakapsutak, nanang. Ayan ka di ti anak ko. Ada pay laang ijay nursery. Di da pay inyag, tadi mo pay matkabailan. Kasta ka di, nanang. Saan ka di nga umay ditoy ti ama ti anak mo? Makaturturugak, nanang. Maturugak pa'y. Alaga rod, maturog ka. Ada aklaang ditoy. Inak to siripon ti anak mo madamdama ijay nursery. Imbag ta nasabat ka dito'y palengke manong dagol. Na CS ni Edna anaganak. Awan la ka dito'y maitad mo at tulong kan kwa na? No dumawat ka iti limos. Adto iti kwarta. Tapno di mo matkunaan. Ha? Sa nga gasutlaan ti iyaw awat mo? Anya nga iti pakaigatangan na dayta. Dakkelan dayta alimos iti makilimlimos. Apay, nalaka sa pulen ti sangagasot. Alaaklatan, uray pagmerienda na laang ti pakaigatangan na. Awan pa'y uray para gatas mo ti ubing. Limos laang mo dayta inted ko. Awan pa'y kwartak, ken awan pa'y pagpuunak. Agyaman kit di tadda pa'y ilimus ko. Kanayon ka kumaamaabak iti sugal. Napapatagkat din ti sugal mo, ngan ti putot mo. Ayan ni nanang mo ngay. Adda na pan naginatang di tarwar. Nakitak ni Manong Dagol iti palengke. Imbagak anasies ka. Nangted iti sangagasot. Sangagasot laang tinaitured na nga itad. Ay, saan mo kuman nga inala? Anya nga iti serbi ti sangagasot. Isumat laang nga isugal na. Inala kun ta isupay nga usaram ditoy. Di uray pagmeriendam laang. Awan manak nakamday dya at tao. Mas daawak no apay a kinayat mo. Insukat mo kit di ni Manong Bantor.
Amo ka din ni nanang, pinanawan nak ni Dagol. Awan pa iti imbagak kan kwa na. Saan mo ka din nga imbaga? Ididinamag na. Nagpambarak. Tadyak kayat nga ibaga ti kinapudno. Rumbang laeng amaamuan da, Edna. Siyak tulatan ti mang ibagak ka ni Nana Cora. Nay, ada ka mo't balasang ko. Saan pa'y mo't ka imay dito ti ama ti anak ni Edna? Saan ko maarumbang nga ibagak da ito'y? Karbangan nyo amaamuan, Nana. Anya ti kayat mo asawaan, basang. Basit pa'y ti tiyan ni Edna. Pinanawanan ni Manong Dagol. Sugador kan sadot ni Manong Dagol, Nana. Anya, kasta ti insukat na ka ni Bantor. Nana, nagkita da iti sugalan. Kat, ayan nga rodan day ta lalaki. Saan pa'y mo't nga imimay dito eh? Mapanag kumboy no magagat, Nana. Ngam no masadot, saanan amapmapan? Kumusta ngayon ni Edna, tata? Saan ko pa'y nga amaw, balasang kao. Among mata sa anak nga agsil-cellphone. Saan ko nga amaw, nuan niya ti kasasaad ti anak kao. Ay, makapada nagpaykit din. Ala, tamakimari te sa kanisisa, babain iti cellphone, tata. Alaman nga rod balasang kao. Madanagan ak nga minag na. Iso ngay mayak dito, oy. Tapno makitamag kuma. Ala, awagak, tata. Urayin nyo bitan. Inahagyaman ak balasang kao. Saan kayo pa'y ngagyaman? Taamangan no saan ko maawagan, tata. Hello, Lani. Nakaawag ka man? Adangamin dito'y ni Tata Kulas. Kaya't namamon ti kasasaad ni Edna. Mayatan ti kasasaad na. Manipod nalpas ti operasyon. Ay, kasta ka day? Nasayat mat nga rod no kasta. Ay, mabayag dabay dito ospital? Adaak pa'y dito'y trabaho, Lani. Mapanak to di ospital inton agritera ak. Maamwak to pa'y laang ti sungbat ti damdamagan. Padamagan na kami nga rod. No kaano mat nga agawid ni Edna. Sige. Ala nga rodan. Bye. Nasa unilanay, adandanimot kanun agawid da Edna. Kadwa na ka ti kadandan nanang? Ay, day tati saan ko nga amaw. Basta ti ko na nilanay, kat dandanida kanun agawid ditoy. Nakalagip ka din nga agawid, dan anak na. Noan niya kat ti trabaho tinangisukatan na kin ka. Mabalin niyo matadamagan kinilani. Taamangan no amuna, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas anapauwan. Irresponsable ng asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetay itaalawas anapauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakalagip ka din nga agawid, dan anak na. Noan yakit di ti trabaho tinagisukatan na kin ka. Mabalin niyo matadamagan kinilani, taamangan no amuna, nanang. Padasag ti agdamag kanilanay. Baring amuna noan niya ti trabaho ti lalakay. Ala, baybayan yon. Amangan no nadurduro as ti biyag nangam da tayo. Iso nga insukat nak. Ay, jakmat mamatay anadurdur as ngamsika. Pagkunaan nyo. Sakbay ngamin anapan kanu ni abalayan ijay syudad,
Inla ko na ti ka kay suna ading wunda. Nakita ka no nila na iti panangila ko da. Amangan mo't no pagplete kan pocket money na, nanang. Sinalpag ti kastoy. Kanayo nakmatan ngagmalas. Awan pa'y panangabak ko. Oh, inya nga tayo ti aramidag. Tapno agswerte akmat. Manipod nagsikog day jay ababay. Awan pa'y panagswertek. Oh, just kikit di. Malasakit ti tinugawan day jay ababay. Makita kat si Maranta ka, Mat. Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin mi ka nun ti agawid, sisa. Hanggang dakkel mo ti mabayadan. Kasano da ito yan? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD. Tapno tulungan da kayo. Isurom man nga rod kan kwa na ti opisina ti DSWD. Uwan, sige. Ang mapan kami kumapay iji boarding house mo. Amo mo't analipit ijay. Kaasi ti ubing no umay kayo pa ijay. May mayat laangan no iti lugar tayo ti pagdiretswan nyo. Ang kaslang mabainak pa'y lang agawid ijay. Iti damo laang apagsasaritaan dati napasamak ka. Malipatan dan tumot laang. May mayat ko man no ibatik pa'y lakan ka ti anak ko. Tapno agbaligi ak iti planok kan ni Bantor. Amom Edna, atapag paikit din akasta tinapasamak ka, tapno saan mo ama aramid, timadi apanggap mo. Anya ka di ti pampanunutom anak ko. Ay, imbaglakit din tanaanos mo ti empleyado ijay DSWD. Tinulungan dakat nalpasan ti amin. Mabalin tayo nga rudan ti agawid, nanang. Wen, anak ko. Napanangalan ni Sisa iti takse, ta itulod na tayo kano iji paradaan, ngagturong iji lugar tayo. Nabayag matan ajak nagaw-awid iji lugar tayo. Dapat na nagbaliwan na, manipod di ka nagaw-awid. Anya kumangay tinagbaliwan na, nanang. Ado, dagiti dimadakkel ababalay ijay. May santi balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Timot balay tayo, ti awan pa'y aasinsuan na. Nabaliwan ti balay ni Bantor? Kunayo, nanang? Isun ti kadakkelan ti balay na ijay lugar tayo, anak ko. Ay, no saan ka kumadang nga? Balay mo kumamot dayjay. Ala, umay kayo nana. Ta itulod na tayo ijay paradaan. Ne, inayadam ti umunag Edna. Saan abale, tasyak mo tin akasaklot iti ubeng. Uwan, nanang. Sige, tasyak mo ti mang bagat kadagiti gargaretsyo, nana. Ay na, agyaman kami balasang ko. Dakkel ti naitulong mo kada kami, manipod adda ni Edna diti ospital. Saan ko ang mabali na baybay ang tigayam ko, nana? Awan sa bali a pagkamangan na ditoy, no di siya klaang. Ay, nagsaya at kaagayang balasang ko. Ni Apo Diyos ti magsubalit iti kinaimbag mo. Ada tayo dito'y lugar tayo. Makitam ka de iti dakkel abalay iti ayan ti sigod nga inaladan da Bantor. Nagdakkel abalay, nanang. Oray dagiti kaaruba da. Dadakkel matan ti babalay ijay. Diyay nga rod ko na kon. Datayo laangan tinagtalinaad abasit ti balay na. Nanang. Pakitaam iti nasayaat ni Bantor. Kan dumawat kanto iti pamakawan. Tapno malunag ti puso na. Kat mapakawan na kamutlaang. Sige, nanang. Ikagumaak ayalis ti alipuspos na. Wen anak, dayta ti aramidam. Into na anayan ti kinapigsak. Mapanak iti balay na, nanang. Wen anak ko, masapul amayalis mo ti alipuspos na ako nam. Tapno adda pa kairanudam.
Damag ko nga nakanumutan dito'y lugar tayo ni Edna. Kadwa na ka di ti lalaki na, nanang. Awan kanumot ti lalaki akadwa na asimbang pa. Isuda kanulaang iti inana. Kan ti ubeng nga anak ni Edna. Nakikitaan nyo, ha? Ang mga noalaan na ti anak ko. Ay saan ba't nga agbalay? Bili ti ubeng, asaan asumurot kan kwa na no umay na alaan. Wala nang. Sana rin bang alaan na ti ubing? Mabalin na lang nga bisitaan. Gamdi na mabalin nga ikuyog ijabalay da. Awan ti ipakan na ijabalay da. Unay lakat ti inararamid maun Edna. Napankalaang ijay syudad. Insukat maun ti asawam. Kunak ano na saysaya at dayjay, taob ubing. Ang at damot gayam nga awan manaknakam na. Nagpadaan yaw nga awan manaknakam yaw. Huh. Nailako kat adi na oras ti kakaiso na adingwan tayaw. Kwatatang, ikagumaak nga allukuyan ni Bantor. Tapno agdan na kami mutlaang. Mangnamna makakaday nga awatan na kapay. Nalakalaang apusipusan ti alipuspus na. Ah, makita no agbaligi ka. Praktis ang ti ibagakan aramidam iti sango ni Bantor, tapno awatan na kamutlaang. Nakasaganan ati ibaga kan panag-artistak, tapno maalukoy ko, nanang. Lalay nga anak ko, tapno agbaligi ka. Masapol ada kayo matlaang ti agden na, tagasawa kayo kat nga rod. Di kay agdanag, nanang. Masiguradok akayat nakpailaang ni Bantor. Sapay kumatagbaligi ka. Awirak pa'y ti ubeng. Alaam no addakan ton ijay. Wananang. No makaunagak ton ijay abalay. Awan ton ti maaramidan ni Bantor. Tasyak tumatan ti Reyna ijay apagtaengan. Ita lang ang makita kayo. Manipod simmangpot kayo ang naggapo ija ospital, nana. Apay, sipsiputan na kaday. Ah? Saan mo ta, nana? Hagdamda magaklaang. Kunakit din no da kayo matinayso kat na nagsakit. Sa anak agsakit, tanasaya atak atao. Ah? Tika di agsakit kat dakas atao, nana? Aha. Ay, awan timbaga kakasta. Lakwan nakman kit di iti pagrikado. Ay, kumusta amat ni Edna kanti anak na, nana? Nasaya at damot. Saan ka di nga umaymat dito? Iti ama ti ubeng, nana? Awanod ti ama ti ubeng. Jack amo no si bibiyag pay, wun no saanan. Imbag man tayo may kayo dito yung istor, nana? Ada ka di ibagam. Kaslaman sa balay ta isem mau. Ay, kagap-gapo ni nana Cora dito'y, nana. Ah, apay ka day no naggapo dito'y. Dinamag ko nga main, no umay dito'y ti ama ti ubeng. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubeng. Anya, awanan ti ama ti ubeng. Nay, anya ti kayat nasawan. Day tangarod ti saan ko ang maawatan, nana. Pimanaw mat ngamin, idinaibaga na day ta. No anya man ti pakasaritaan ti biyagda, awanan ti bibiyang tayo kadakwada. Pribado da abiyag day jay. Ha? Wan matkit diya, nana. No apay ngamin nga interesado ang mga mo, no anya ti kabibiyag ti padak ataw. Ba nag-asaan nga umno? Nay, kadigdigos mo matanak ko. Kan mayat man day tabistidam. Nagpintas ka iti day ta akawas mo. Itati umuna nga addang, nanang. Aramida kon ti rumbang. Mapan ka iti dakkel abalay? Wan, nanang. Kat ipasiguradok, ayawid ko ti baligi. Ala, inkangarudon. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Iso nga rod nga iranak ti mapan ijay dakkel abalay, nanang. Nalaag ko na ikangarudan.
Magagaran ako na makakita iti panagbaligim, anak ko. Papanan nyo ka di anak ko, nanang. Ada mapanbigatangan nga ramatan na ijay pagadalan. Sige, nanang. Igatangan nyo man nga ron iti kasapulan na. Ay, uwan, anak ko. Kanayon matada kami ti agkuyong amapan gumatang iti aramaten na. Ada ka di pa'y kwartayo? Saan ko pa'y anagastos amin ti inted mo, anak? Isu ti aramatag apanggatang kadang iti kasapulan ti anak mo. Imbag lakit din tada kayo amang tamtaming kadag iti kasapulan ti anak ko, nanang. Nakita ka nagbiste ti anak mo arimwar. Papanan na kadimanin dayjay. Mapan kano dumawat iti pamakawan ka ni Bantor. Mabalay na mapakawan na siguro. Ang amno agtipon dapay. Ay, awan lat ang mukaw. Si Kamot. Noon napakawan na, di kaawatan nga agtipon damanan. Ay, jakman amo kada kayong agina. Mangnamnama kayo iti imposible. Sino nga tati umay dito palay? Awan mo tiyamok. Mabit lang, umayan. Ha? Sika? Nagpintas matan. Bantor, di na ka di paunagan? Napatag ti pagsaritaan ta. Ha? Sige. Umunig ka. Di ka unag ti pagsaritaan ta. Ay, agyamanak. Bantor, pangaasim tapakawanan na kuma. Nakulapan ti panunot ko iti kalabas. Ako pang inarakop nakmatan. Inturturad ko timay ditoy. Gapu iti nalaos nga iliw ko kan iti anak ta. Nagbanglon ti salpag. Si kakaday tinangibaon iti anak mao amapan ije balay da Bantor. Insukat na. Ita agsublay. Bukod na anakam, bareng agsinubyanda nga agasawa. Hey, bilibak mat iti kinapuskol ti rupa na anapan ije balay da Bantor. Awan dakas na, tagasawa damot. Kan puutom to ibagak. Makaunag tayo mat iti dayjay dakkal abalay. Hey, di kailang bain. Ambisyosa. No saan kuma nagaramid iti may kaniwas. Saan kuma agumawgawawa ita iti kaasay. Imposible apagkadkadan ni Bantor ti kinapintas ti anak ta. Alan Bantor, my love. Pakawanan nakmatan Di ka di mailiw kanya. Nairot una ti arakop mo. Impatan nakpay. Saan ka nga ibatan no di nagpakawanan, Bantor? Sige, pakawanan ka. Impatan nak nga rodan. Agpaiso, Bantor? Napakawan na kon? Well, ngam di na kaya't asawan nga agtipon tapay. Pakawanan ka. Tadimawat kakit nga ro di ti pamakawan. Anya? Pinakawan na? Ngam saan tan nagdan na? Kunam? Manipo di ti pimanaw ka. Neruam kami iti anak ko iti kaawan mo. Bantor? Agmay-may saka apimanaw. Ngam hindi nagsubli ka. Addan kadwam. Ti anak mo. Pinanawam ka ni ti amana. Akas iti naramid mo idi kanyak. Sana siya tinang panaw kan kuana. Iso tinang panaw kanyak. Isong agsubli ka kanyak, kasta ka di. Ladingitan. Ngam iso ti rumbeng apagsubliam, taub-ubing. Bantor. Silulukat ti ruangan, parakin ka.
ngam agsubli ka iti nang isukatam kanyak. Sana bale, tanapakawan ka, akas itikid daw mo. Anya, napakawan na kan. Mapankan iti dakkel abalay. Wala na. Apay nga ron agsawit ka nga idang nga. Gapo ka di iti ragsak, tapi nakawan na ka. Pinakawan na. Gamdi na kun kayat. Dangak ngamin na talaga, nanang. Ay na. Saan nga main ang naimpusuan, ipanagkid daw mo iti pamakawan. Nung di kat gapo iti ambisyaw. Kaya't mulaang nga agray na iti balay na. Agbaliw ako. Barang maayat nakpay ni Bantor. Maamiris ko itan, ti madingaw galik. Maamiris ko itan, ti kinadakas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas a napuluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ada kayo ita nga agdingig iti istorya dito'y Ilocano Drama Podcast. Sapay ko mataag enjoy kayo iti panagdingig. Agyaman kami yun kada kayo amin.